arada yemiş bile değilsin Alfred kanka. kısırlaştırılmış da ne oluyor? Size bir geldik, bir bana bastı, bir buna bastı. Bir çıkardı Canberk birilerinin suratına vurdu. Ama Tuttuğuna basıyor Alfred. ama sen mesela kötü yakalandın Alfred'e. Ya abi eylemeyeceğiz mi evinde? Bu ne ya? Babamızın evinde eylemiyoruz hayvan arkadan. Ya siz gelene kadar bu hayvan kimseye hallenmemişti yani. Bizde de bir kasa var demek ki. Yani ondan sonra bir baktım Alfred Zade'ye geçiriyor böyle bayağı. Bir de ağır ha Ya. benim kadar. Güreştim orada kurtulmak için hayvanla. Böyle terliyor değil Barış mi? iyi ki teslim olmadı. Tamam dur falan yapıyorum. Yapıyor bir de. Bir de ısırıyor değil mi? Kulağından tutuyor böyle. Korkunçtu ya. Benim Hugo geçen gün azdı. Girişe bak Muhammed amına. Artık dedim ki bu hayvana müsaade edeceğim. Bugün o gün dedim. Kolumu halleniyordu. Dedim ne yapıyorsan yap lan. Ne olabilir ki? dedim. Teslim oldu amına koyayım, zevk almaya bak. Aldım kolumu, tamam mı? Elime bir poşet tarzı bir şey geçirdim. Dedim kolumu attırmasın bari. Ulan bir malafat çıktı, yemin ediyorum. Ortaokuldaki halim gibi. O gün çok korkmuştum. Bize peki Hugo'nun bir fotoğrafını atar mısın? Kolumu deldi o. Oğlum bir kondom taksaydım bari kediye hastalık yapmasın o ne? Ah, Yok lan. Hugo'nun fotoğrafını at lan. Lastik taktık. Hugo'nun fotoğrafını Tam at. bir tekir bu arada abi Hugo ya. Tam bir tekir kedi bu arada. Hiçbir özelliği yok. Leş bir sokak kedisi yani. Değil o. Afrika yabani. Ha siktir oradan yabani kedisi ama. Ya bu ne salak? Düzgün fotoğraf atsana. Atıyorum. Bu ne oğlum? Salak mısın amına koy? Göstersene. Niye böyle fotoğraf var? Niye bunu attın ki şimdi? Salak ne anlayalım bundan? Tavşana benziyor. Yemin Böyle ediyorum fotoğrafı da var. aptal ya. Oğlum düzgün atsana. O suratının küçük halini atsana Berkay bir de plus olarak. Bu ne oğlum? Nasıl çekti bunu? Bu işte Berkay'ın gördüğü. Oğlum düzgün fotoğraf at artık. What Lan- Berkay lan- sees amına. Ha bak direkt profillik fotoğrafı var. Birlik. Oğlum kafasının küçük olduğu vardı bir tane. Bir filtreyle yapmıştın. Ne olur onu da at Berkay. Burada selfie çekiyor. Sikti şimdi sen. Tamam yükleniyor. At artık at. Burada da selfie çekiyor. Bu da yükleniyor. Şimdi az kaldı. Burada tam selfie ama harbiden. Arkayı sikerken anlık. Bu şey değil mi ya? What Berkay siz değil mi bu ya? Aa lan ne kadar tatlı. Abi. Bu vesikalık bu ya. Bu şey işte sikişten sonra pişman olmuş. Ben niye bunu? Hayır abi bu vesikalık bildiğin iş başvurusu fotoğraf. Kaç aylık bu Berkay? Tam bir muhtar ama. Şu an 1 yaşında. 1 yaşında. Gerizekalı bu kedi ya. Bir kere sikim mi? Bir de şunu göster, şunu göster. Dur aynısı bu gelmedi. Ne olur düşündüğüm fotoğraf. Oha bu kadar büyük mü? Şu an böyle mi? Oha. O kuyruk ne oğlum? Onunla mı sikti? Yaklaşma diyor. Yok ederim onu. Ya Bayağı eli çıkmış şu bu çok arada. kötü ya. Miliklemiş. Allah'ım yarabbim. Berkay gibi mal bir insanın kedisi de ancak böyle mal olabilir yani. Berkay oturttuğu fotoğrafı atsana. Ayıp. Ha onda şey var. Sıkıntım var. Sansürsüzünü mü atıyor? Sansürsüz atamaz sansürsüz. Dur nasıl görmeyelim Hugo'nun. Geçen Dota oynuyoruz. İçeride Hugo'dan rahatsız olmuşlar. Odaya atmışlar. Berkay'ın odaya atmışlar Hugo'yu. Susmuyor tamam mı? bir yandan Berkay Dota oynamaya çalışıyor. Bir yandan da hani korkularını belirtiyor bize. Abi şimdi sikecek. Abi gerildi üstüme atlayacak. Abi bu azdı zaten. Hugo sus artık diye bağırıyor ya kedi ya. Hugo sus artık diyor. Hugo da cevap veriyor. diyecek. Çocuk oyun oynayamadı ya. Allah'ıma bir şükürler olsun bizim hayvanlarımız böyle değil ya. Özledim ben kedimi ya. Sen gel biraz Alfred sev. Senin bir Şey Alfred'in kanki. var. Ya beni bir siksin Alfred değil mi? Senin bir Alfred'in var ya gelmiş. Alfred de şey diyor da. Benim Alfred vaktim geldi. Şey Ona diyor. bir vereyim ben. Hayır sade gelince şey diyor Mira'ya. Şş, yavrum bu benim eski kırıklardan ha. Az atlamadım buna.
Barış geliyor Alfred'e Kaniş'in yanına koyuyor. Sonra grupta alacağım o ikisini. Oğlum yani çok ilginçti. Çok ilginçti. Mira'yı günlerdir, haftalardır haraslıyor. Çocuğun kalkmıyor yani. Yok, kalkmıyor. Ama haraslıyor da. Geçen gün böyle oturuyoruz, koltuktan zıpladı. Mira'nın üstüne. Abi, body- Böyle zıplıyor. Böyle zıplıyor. Body slam yapıyor. Ay bir tane şey vardı ya maç sonrası adam uçuyordu amına koyayım. Hatırladınız mı? Dur buldum. Geldi aklıma ya dün izlemiş. He said a lot. Right, Bon Jovi? Bon Jovi, I hate you. You're really stupid and really ugly, and you're fat. I love you. Good morning, sunshine. Yo, Bon Jovi, high five. Come on, high five, Bon Jovi, high five. Come on. Çok sinirli bir şey lan. Volkan abi gibi bir şey bu. Her an ağzına sıçabilir ya. That box you really liked. Çok öfkeli yani bu. Abi kucak asla yani. Kucağa aldığı anda triggerlanıyor hayvan ya. Direkt Bon Jovi, you're so Jab atıyor ya. cute. Yaşar. Hey, Bon Jovi, do you have a vagina in there? Oh my god, sorry, penis. I meant penis. Jesus. Kigo'nun bu arada malzemeler sağlam. Abi peki bir izlemen yok. Still cleaning himself. Hey, Bon Jovi, say cheese. Say cheese, kitty. Aa, siktir. Oğlum çok kötü lan. Ne? Bir dakika, Uygun'un taşakları mı geldi? Ya bu Ya. ne Berkay? Ya üstüne örtmüş amına koyayım salak. Onun ağzıyla Ahmet abi. Yiyor. Yatırmış. Nude çekmiş. Ben sansürliyim de şunu açar. Öyle uyuyor. Abi al sansürlü halini al. Ha, Barış ne yaptın oğlum o kadar? Sansürledim oğlum. Küçük sansürlediniz lan. Oğlum ben daha nasıl sansürleyeyim? Pinball'da topa vuran şey değil mi oğlum? Bakayım aşağı. Bu şey sevgilisine attığı nude mu bu abi? Aynen aynen. Aşkım üstünde ne var? Gördükten sonra sil. Ay Bir de çıpa. bakıyor. Şuna bak. Baktın mı? Abi suratına bir zoom yapsana. Burada kafası küçük kalmıştı. Vücudu büyüyordu, kafası büyümüyor. Oğlum çok tatlı ya. Kafası sonradan büyüdü yani. Ya bu fotoğrafta iki tane şey eksik bu arada. Bir tanesi çay, diğeri gazete amına koyayım. Bir oturuşa bakar mısınız ya? Bir de kumanda vereceksin eline. Çok iyi ya. Mesela Barış senin kedini hiç böyle göremedik abi oturup. Oğlum Evet benim abi kedim ya. hanımefendiydi amına Senin koyayım. kedi şeytan bir kediydi yani atlıyorum. Berkay'ınki tam Ne serseri hanımefendisi amına amına koyayım. Senin kedi şey yapmıyor muydu ya? Sinek telini Ya parçalayıp dışarı çıkan kedi seninki değil mi? Ya abi bir Evet, iki evet. manyaklığı vardı yani. Stora tırmanıp doğalgaz kombisinin üstüne çıkıp üstüme atlamak gibi ama hanımefendiydi onun için. Yani seviyorum. Kaplan gibi ya. Arkanı döndüğün anda Efendim, yapışıyor. efendim vur. Page gibi WWE'deki. Sana hiçbir şey yapmadı korkak Canberk. Küçük göt kadar kediden kork.